Hello everyone បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកមេរៀនមួយយកមកចែករំលែកអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទហើយមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះនឹងនិយាយអំពីគុណនាមហើយនិងគុណកិរិយាបាទ Adjectives and Adverbs បាទអញ្ចឹងអានេះគឺជាមេរៀនវេយ្យាករណ៍កម្រិតហ្នឹងចូលកម្រិតelementary ចូល pre intermediate ហើយបាទអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកចេះខ្លះហើយអាចមើលវីដេអូនឹងបានហ្នឹងហើយ Adjective and Adverbs អញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅ slide បន្តតែម្ដងអូខេអញ្ចឹងអ្នកគ្នាមើលdefinition ហ្នឹងគឺន័យរបស់វាអត្ថន័យរបស់វាសិនហ្នឹងហើយយើងមើលថា an adjective describes a noun បាទ an adjective describes a noun អញ្ចឹងបានន័យថាគុណនាមពិពណ៌នានាមបាទ describes ពិពណ៌នាឬក៏បញ្ជាក់ន័យបាទអញ្ចឹងគុណនាមហ្នឹងវាយើងអាចថាពិពណ៌នានាមក៏បានបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមក៏បានរៀបរាប់ពីនាមក៏បានបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹង noun យើងប្រែមកថានាមបាទអញ្ចឹងគុណនាមពិពណ៌នានាមហ្នឹងអញ្ចឹងយើងមើលមានគុណនាមខ្លះៗនៅក្នុងប្រអប់នេះការពិតមានច្រើនជាងនេះទៀតមានច្រើនប៉ុន្តែខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មកឲ្យអ្នកនរគ្នាមើល2 3បាទយើងមានដូចជាពាក្យថា slow quiet bad beautiful dangerous careful easy healthy good fast hard បាទអញ្ចឹងពាក្យនៅក្នុងប្រអប់ទាំងអស់នេះសុទ្ធតែជាគុណនាមបាទសុទ្ធតែជា adjective បាទអញ្ចឹងយើងមើលនៅក្នុងឧទាហរណ៍ដូចជា slow turtle អញ្ចឹង turtle វាគឺជានាមវាជា noun អញ្ចឹង slow turtle slow នេះគឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យ turtle បាទអញ្ចឹងបានន័យថាពាក្យ slow នេះគឺជា adjective គឺជាគុណនាមបាទអញ្ចឹងខាងក្រោមនេះយើងមានថា quiet person ហ្នឹងគឺជា noun គឺជានាមតែពេល quiet ហ្នឹងវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមអញ្ចឹងវាគឺជាគុណនាមវាគឺជា adjective បាទអញ្ចឹងbad mood យើងមើល bad mood គឺជានាមដែរជាអារម្មណ៍បាទដល់ពេល bad អាក្រក់បាទដល់ពេល bad mood អារម្មណ៍អាក្រក់អារម្មណ៍មិនល្អហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដោយសារតែ bad ហ្នឹងវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យ mood បើស្អីយើងសួរថា mood វាយ៉ាងម៉េចវាមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចគឺ mood វាមានលក្ខណៈ bad បាទអញ្ចឹងហើយវាពិពណ៌នា mood នឹងឯងបាទអញ្ចឹងវាជាគុណនាមbeautiful dress បាទ dress គឺជា noun beautiful គឺជា adjective អូខេ dangerous job គឺជា noun dangerous គឺជា adjective healthy food បាទ food គឺជា noun ហើយ healthy គឺជា adjective បាទហ្នឹងហើយចឹងនេះជាគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍ខ្លះៗទេដើម្បីអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងត្រួសសិនបាទចឹងយើងចូលបន្តទៅទៀតនៅក្នុងប្រអប់នេះគេថា an adjective stands before a noun or after verb to be បាទចឹងអានេះគឺជាទីតាំងរបស់វា an adjective stands before a noun or after verb to be បាទអញ្ចឹងបានន័យថាគុណនាមឈរនៅខាងមុខនាមបាទ before a noun បាទខាងមុខនាម or after verb to be ឬក៏បន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទ to be បាទ verb to be អ្នកគ្នាស្គាល់ហើយណា verb to be មានអីខ្លះមាន am is are បាទអញ្ចឹងវាអាចទីតាំងរបស់វាគឺវាអាចឈរនៅមុខនាមឬក៏ឈរបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទ to be
chẳng là tao kia mơ nó không ủi thì họ này this is a big house this is a big house bà chẳng ní cứ chia tè thom muối bà big nó cứ chia adjective hay việc cho nơi bị mục noun bà nơi bị mục niệm bà chẳng như mơ tới adjective cứ việc cho nơi khang mục noun là ngay I eat healthy food yeah I eat healthy food food nó cứ chỉ noun là về healthy nó cứ chỉ adjective vậy đấy khi về cho nơi khang mục noun đấy bà hay ti tăng về môi tiếng nó cứ after verb to be I am hungry bà hungry nó có chỉ adjective đấy về cho nơi một topic to be yeah am là ngay we are happy bà happy có chỉ adjective đấy về cho nơi một topic to be are bà ok chẳng nghe thế thì tăng một vía miền tập pi cả lại thế thì mỗi cứ nơi bị một niệm thì pi nơi bần topic kể ra sắp to be bà before noun and after verb to be nên chẳng dân mơ cho một top tiết cứ dân cho đó adverb bà lấy dân chọn adjective hay dân cho đó adverb mà đòn chẳng việc khó khăn tận tinh tế cái ta an adverb describes a verb bà an adverb describes a verb chẳng bên đây ta con kể ra giá people nè kể ra giá sắp bà chẳng con nè people nè niệm trong này con kể ra giá people nè kể ra giá sắp bà chẳng là không bỏ ní chỉ con kể ra pi 7 mà chấm núi để nhầm rơ mò ở net of new school class dân miền đôi chỉ bị slowly quietly badly beautifully dangerously carefully easily healthily well fast hard bà chẳng nó không bỏ mất là chỉ adverb bà adverb chẳng dân mơ từ họ nó không clear walk slowly bà walk nó vì chỉ verb bà là về slowly nó chỉ adverb cái đấy bởi dân xua tới tha walk dạng đôi mà đành cứ walk slowly bà là ngay chẳng walk nó cứ đà slowly nó cứ dạng dư bà bởi dân xua tha đá dạng mạch đá bà sân dân dây thả đá cứ đà và nó dân trong ở chỗ ba ló cái đà mạch đá lệ khả năng dạng mạch cứ đà dư bà slowly dư chẳng con kể giá cứ viên chẳng ảnh cứ việc chuyện này ở kể giá sạp chẳng ảnh bà đôi chi speak dạng mạch speak quietly bà chẳng cột này dê riêng ngặt cột dê sao lư tệ bà quietly dạng ngặt dạng ngặt bà sleep dạng mạch sleep badly bà sleep badly chẳng kén dạng cọ bà là đệt thẹt đệt will lơ kre ba lao trong chân như thế bà nó đệt dạng cọ mà sleep badly drive nó bạc bỏ bà drive dạng mấy drive rồi biếm ná drive carefully bà chẳng có carefully nó dạng prongประหยัดbà cứ bạc bỏ dạng prongประหยัดlà ngay là về eat cứ nhắm eat dạng mấy eat healthily bà cứ gọt nhắm dạng miên sốc cập hiệp là bà gọt nhắm dạng miên sốc cập hiệp là healthily là về dress nó chia verb pra tha sle bẹ bà dress dạng mấy cứ dress well bà dress well bà sle bẹ dạng sầm rôm sle bẹ dạng sạch bát chẳng tới bà ok chẳng sân khâm ta ác nên đừng dối nó không clear ní so bộ khám ní chia verb hay bộ lương nó cứ chia adverb bà chẳng adverb cứ vía describe
verb បាទហ្នឹងហើយចឹងបន្តទៅទៀតទីតាំងរបស់ adverb គឺនៅបន្ទាប់ពី verb បាទ an adverb stands after a verb បាទ an adverb stands after a verb បានន័យថាគុណកិរិយាឈរបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទហ្នឹងហើយចឹងទីតាំងរបស់វាគឺបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទដូចជា he speaks English fast he speaks English fast បាទចឹង English speak ហ្នឹងគឺនិយាយបាទដល់ពេល fast ហ្នឹងគឺយ៉ាងលឿនបាទចឹងបានន័យថាវាឈរនៅបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទនិយាយនេះហ្នឹងហើយចឹងកិរិយាសព្ទមុនបន្ទាប់មកបាន fast ក្រោយបាន adverb នឹងមកក្រោយបាទចឹងមួយទៀតគឺ Bill drives carefully verb របស់យើងគឺ drives បាទ verbs ដល់ពេល carefully គឺជា adverb គឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យ drive យ៉ាងម៉េចគឺ drive យ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់យ៉ាងប្រយ័ត្នប្រយែងអញ្ចឹងទៅបាទហ្នឹងហើយបន្តមកទៀត French dress very well បាទ French dress very well បាទ French គឺជនជាតិបារាំងបាទ dress ហ្នឹងគឺស្លៀកពាក់បាទ well គឺយ៉ាងសមរម្យយ៉ាងស្អាតបាតយ៉ាងល្អអញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងវានៅបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទ dress បាទ French dress very well បាទជនជាតិបារាំងស្លៀកពាក់ស្អាតបាតចូលចិត្តស្លៀកពាក់យ៉ាងស្អាតអញ្ចឹងទៅបាទចុងក្រោយគឺ she works hard បាទ hard ហ្នឹងក៏ជាadverb ដែរ works គឺជា verb ហ្នឹងហើយ she works hard គឺធ្វើការនាងធ្វើការប្រឹងប្រែងអញ្ចឹងទៅ work hard គឺប្រឹងប្រែងព្យាយាមហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងមើលយើងនឹងប្រៀបធៀបadverb ហើយនឹង adjective ហ្នឹងហើយចាំមើលឥឡូវអ្នកនរគ្នាបានដឹងពី adjective បានដឹងពី adverb ហើយឥឡូវយើងប្រៀបធៀបគ្នាមកមានពាក្យមួយចំនួនវាដើរតួជា adjective ផងវាដើរតួជា adverb ផងបាទយើងមើល some words are both adjective and adverb បាទ some words are both adjective and adverb បាទបានន័យថាពាក្យខ្លះពាក្យមួយចំនួនគឺជាគុណនាមផងនិងគុណកិរិយាផងបាទហ្នឹងហើយដូចជាពាក្យវាមានច្រើនជាងនេះទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំលើកយកពីរគឺ fast ហើយនិង hard បាទ fast ហើយនិង hard អញ្ចឹងយើងមើលប្រយោគឧទាហរណ៍ Sarah has a fast car Sarah has a fast car អញ្ចឹង fast នៅក្នុងប្រយោគនេះគឺជា adjective បាទពីព្រោះអីពីព្រោះវា describe noun ណែ car ហ្នឹងគឺជា noun អូខេដល់ពេលប្រយោគទី2 Sarah drives very fast Sarah drives very fast អញ្ចឹង fast នៅប្រយោគនេះគឺជា adverb បាទគឺជា adverb ពីព្រោះអីវា describe verb បាទ drives គឺជា verb ហ្នឹងបន្តមកទៀត it is a hard job បាទ hard ហ្នឹងគឺជា adjective ពីព្រោះវា describe noun បាទ job ហ្នឹងជា noun Danny works hard បាទ hard ហ្នឹងគឺជា adverb ពីព្រោះវា describe verb បាទ works គឺជា verb បាទគឺជាកិរិយាសព្ទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនគ្នាគ្រាន់តែចាំទៅថា adjective describe noun adverb describe verb ហ្នឹងហើយទីតាំងរបស់ adjective វាឈរនៅណាទី1គឺនៅមុខ noun មុខនាម
ទី2គឺនៅបន្ទាប់ពីកិច្ចសព្ទ to be after to be បាទដល់ពេលទីតាំងរបស់adverb គឺ after verb បាទបន្ទាប់ពីកិរិយាសព្ទហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងមេរៀននេះមានតែប៉ុណ្ណឹងវាជា basic ទេវាជាកំណត់ដំបូងទេសម្រាប់អ្នកដែលរៀនadjective ហើយនិង adverb ដំបូងបាទប៉ុន្តែបើអ្នកនរគ្នាចេះខ្លះហើយរឹតតែល្អហ្នឹងហើយឆាប់ចាប់បានអូខេបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសំណួរឬក៏ចម្ងល់អាច comment នៅខាងក្រោមហើយបើចូលចិត្តវីដេអូអាចជួយចែករំលែកគ្នាបាទអរគុណជួបគ្នានៅវីដេអូបន្ទាប់បាយបាយ